Saptuamte nitaklam pha. A masa in a hongpai pa ding i Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk ahi. Coronavirus ziakin a inn ah i kibukhum ua, public sector leh private sector a semte leng a kai thei zaw sam omlou in i om ua. Natna hi in lah daihlam manoh lou bangmah in ma a sawn lai a, ei kia hilou in khovel a gam tamzaw zel suak in a kithehzak a. Khovel pumpi chu muh theihlouh, a gim zak theih leh hilou, rong muh theih leng hilou, lau in. A lian pen apan a neu pen tan, a thunei pen apan nektawm zong tan, a hau pen apan a zawng pen tan, hiai muh theihlouh lau in i kikhum uh ahi. Hiai hi chikmah maituah taktak ding a i kilamet hetlouh, mang a leh i mat phak louh thil ahi a, lamdang tak ahi. Tutan in a nak khoih diak a kigen China, Italy, Spain, Iran, USA chihte ah mihing a sing a sim a si ta a, a lak a sim in natna vei lellel uhi. I gam India mihing 1000 phial in vei ta a, record ahi a, misi 20 vel i pha ta uh ahi. India state tengteng lak ah i omna Maharashtra pen case tamna pen ahi lai a. Huchi dinmun ahih lai in internet tungtawn khawng in i kithuzak a. Tutan a i theihna chiangchiang a i saptuam mite hiai natna ziak a haksatna hiam, damlouhna hiam, nek ding tasam a buai om nai ta dihlou hiai theih man in i kipak a. Hon kem a, i makhua ding hon suangtuahsak gige Pathian min i phat a, thupina tengteng amah kia i pia hi. Tu dinmun a bat leh taksa mahmah biakkhawmna nei khawm thei pah lou ding i bang a poi i sa hi. Mel kimu a, kimuak tuah a, chibai kibuk a, nong dam uh maw kichih tuah liailiai khawng. Tu khawm a, a phatna late sa khawm a, a thutakte ngaikhe khawm a, tawp chia singpi dawn khawm a houlim vingveng a, kal nawn a kimuh nawn ding lametna toh kikhen siausiau khawng, ana manpha na e chih vungvung in a om ahi. Noute toh biakkhawm kou innkuan in leng ka miss mahmah mai uh ahi. I hihtheih sun thumnate in nasatak in a i pangtou ding a, ni khatte hiai meipi vom nguingui khen a, van dum kikiai i mu nawn ngei ding uh ahi. Huai hun chiang in chu i phatna thawm a nasa mah di chih hi i suangtuahna khawng ah a om om mai ahi. Ginom tak leh lametna toh i ngak ding uh chih hi kingetna ahi. Huai hun sung in khovel vanzat hoih taktakte zang in, zang manpha in, mimal innkuan kikhopna pitu ding i post khiak zelte i zui ding a, online sermon te ngaikhia in, mimal leh innkuan a Pathian toh kituahna leh kinaihsemna hun a zang ding in i kingen in i kichial thakthak ahi. Innkuan chia nu leh pate, hiai hun manpha a mawkna zang bei mai lou ding, manpha tak a zang ding a panla chiat ding in ka hon ngen thakthak ahi. Tulaitak chu i innsung chiat a pastor hi vek mai hi. Pangkhawm ni chi in i kichial ahi. Awle, tuni taklam in a thutak kikum khawm le chia ka hon tel ahihleh tampi lak ah nih i simkhe masa ding a, a dangte bel i ken kawm a simsuk kawmkawm ding ihi. A masa ding in a Romte bung 5 tang 12na i sim ding a, huai zoh in a Johan bung 16 tang 33na i sim di. Toupa thu i ngaikhe ding. Romte bung 5 tang 12na. Huchiin mi khat ziakin khelhna khovel ah a lut a, khelhna ziakin sihna a lut a, mi tengteng a khelh ziak un sihna in mi tengteng a zel suak hi. Johan bung 16 tang 33na. Hiai thute na kiang uah ka gen ta hi, keimah a na khamuanna ding un. Khovel ah gimthuakna na nei ding uh, himahleh khamuang takin om un, ken khovel ka zou ta, a chi hi. Toupan a thu siangthou i simkhiakte i tan chiat a ding in hon vualzawlsak ta hen. Hiai dan in i ngaihtuah kha diam ah, hiai coronavirus a lamdanna mahmah khat a om a. Huai bel khentuam nei se lou in na sem ahi. Zawng man, ngau man, ahihkeileh health insurance neih zoh louh man hiam a vei kha hi het lou in, tu leh la hahthuak mahmahte bang en le gam khangtou pente ahi uhi. Zan hal zekin leh UK Prime Minister Boris Johnson in a vei thu a hon puang khia. Khovel gamgi a khen kei a, a hau leh a zawng a khen kei a, a vom leh a ngou a khen kei a, mit neu mit lian a khen kei. China mun khat Wuhan kichi a kipan a hong kipan a, khovel pumpi khentuam neilou in a zel suak ahi. Hiai bang toh i tehpih thei a leh, Romte bung 5 tang 12na i simna chiang takin a i mu ahi. Mihing masa Adam leh Evi in Pathian thupiak zui lou in khelhna ana lut ua. Huai thumanlouhna ziakin mihing leh thilsiam tengteng hamsia khu in i om a. Mihing in i thuak a, nek leh tak ding kiningching taka hon piakna Eden huan apan hawlkhiak in i om a, i niteng nek leh dawn ding nasan khoul kai zutzut a lohkhiak a hong ngai ta hi. Huaiziak ahi peihlouh leh peihlouh, peih leh peihlouh gen lou a, Monday zingkal baih taka thou a, local train khong a haksa taka office kai dia i kuan teitei a ngaih. I hinna ding i lohkhiak petmah ngai hita hi khelhna ziakin a. Nektak zong a Mumbai a khosa tanin hiai zaw i theisiam chiat dingin a ka gingta. Pastor dia ka hong pai mai in a ka lawmte khat in a, "If you can survive in Mumbai, you can survive anywhere," chih thu kigen thang om ahihdan a hon hilh a, dik mahmah in teh ka chi ahi. Ei singtang mite hi inn ngai mahmah mite i hi a, haksa pipi a leh inn lam meh chih delh guigui teiteite i hi uh ahi. I deih thusam in chu inn lam taisan in hiai khopi hostile taka i khosak ka gingta khol kei. Inn lum, i mi leh sate toh tenkhawmna gam neih zen pi a, bangziak a hiai a min gamdang mi, Chinese, Korean, Japanese, momo, chow mein, coronavirus, hon chihna mun ua khosa teitei hi ua. Khelhna ziak a haksa taka nektak zong dia hamse khute i hih ziak uh ahi. Thilpiak kipahhuai tak mai, Pathian apan vualzawlna, gil a gah gou tan i neihna ding a, numeite'n bangziak a kha kua sung mahmah hichituk a thuak uh ngai ahia. Naupiang ding thu kipahhuai tak ahih lai a, Pathian vualzawlna ahih lai a, bangziak a hichitel a thuak lahhuai ahi dia. Khelhna gah ahi. Thilsiamte goh a om ua, i gam a vasa ham ding zak om nawnlou phial a, sing leh loute tul gawp a, i gam in buh leh bal, nek leh tak i kham zoh ding pe khe zoulou a, zinlingte om a, pingpeite om a, coronavirus hipite hong leng a, mihing a sing a sim a hon thah leh, a hon thah lai ding bangziak ahia. Khelhna gah ahi. Pathian thumanlouhna ziak ahi. Hiaite lamdang i sa, a lamdang hilou ahi. Laisiangthou in om ding a gen sangin ahi. Khelhna in mihing khentuam a nei kei, sihna in leng mihing khentuam a nei kei. A hon zel suak vek. Narendra Modi leng si ding a, kei leng ka si ding, nang leng si ding na hi. Chik chiah, chih leh la hi theilou. Coronavirus i lau mahmah, veikhak ding i lau mahmah chiat uh ahi. I society te uh i kikhak khum ua, inn lam ngial a, i inn kongkhakte nasan uh i kikhak khum ua, hong pawt ken, chih tak hia tampi leng a om uh, i mohsa kei. A chih leh kua hia, sihna pumpelh ding om. Coronavirus in na si kei maithei, hileleng si ding na hi. Bangziakin, khelhna ziakin. Den mah chiangin electric in hon man lum thei. Stroke in leng na si thei. Accident in leng na si thei. Bang ahia i pumpelh sawm. I lau kei ding, i pilvang kei ding, chia tangkou ka hi kei a. Himahleh bang ahia i pumpelh sawm. Khelhna apan kivengbit zou i om hia? Ahihkeileh khelhna man sihna pumpelh zou ding khop a pilvang mihing i om hia? Tuni taklam a hun a hiai thugen ngaikhian ahihleh hiai thutak ana thei thak dingin ka hon ngen ahi. Sihna na ma ah a om ahi. Bang hun in, bangchibang in, na thei kei, ken leng ka thei kei. Himahleh sihna na mai ah a om, you are staring at death. Hiai hi thudik ahi. Tu hun a kigen khum dim depressing na e na chi maithei, himahleh zuauthu a kikhamuan sangin thudik a kidiphawmsak a manpha zaw. Kingaihtuah hun ahi tu hun. Office kai dingin na kuan a, na va sem a, damtakin inn na tung kik zel a, hithei mahmah na kisa hia? Lockdown ziakin inn ah na om a, na lum a, na thou a, movie na en a, an na ne a, na lum zel a. Zingkal nawn chiah dam a thou khe ngeingei ding na hi chih guarantee kua hon pe thei? Unaute, saptuamte, it's a grim reminder. But, chi ahi, sihna in hon ngak ahi. Hiai thudik in na lungtang tawng hon deng leh uthuai ka sa mahmah hi tuhun in a. Ahia, sihna tan a bei ding hileh zaw hoih ding hia maw? Nihilist leh fatalist kichite'n mihingte kisi ding a, huai tuh a beina hi mai, a dang awlmoh ding omlou ahi, a chi uh ahi. Comforting mahmah. Hilele thudik ahi kei. Laisiangthou in bang a gen a leh, Hebrute bung 9 tang 27 ah, huan mihing adingin khatvei sih se ahi, huai nungin vaihawmna a om ding hi, chi i mu. Hiai vei ngaihtuah ding om. Khatvei si ngeingei ding hi, khatvei si ding sehsa ahi. Huai tan a bei mai ding hileh, okay, ki awlmoh ngai kei. Himahleh huai tan a bei lou a, sih nung a vaihawmna om ding chih Laisiangthou sinsakna ahihmanin, kingaihtuah pha thak ni saptuamte. Hiai vaihawmna hun ah, kelnam leh belamnam khenna om ding. A damsung a Jesu Khrist a muanna koih tengteng vangam nuam a tangtawn a nopsa tawntung ta dingin laktou in a om ding ua. Huai hun, huai bang hun bang a, hiai bang hun bang a kingaihtuahna ding hun lem tampi piak nung a leh, Jesu Khrist sapna ngei ngai utlou, cross bul zuan utlou teitei adingin tuh hehpihna hun a bei ta ding a, tuni a hehpihna toh, aw toh, ka ta aw, hong pai in, chi a vangam kongkhak apan khut hon van, i Toupa Jesu Khrist in a tung uah sik chiang toh namsau toh vai a hawm ta ding ahi. Huai hun in chu amaute adingin Jesu pen hondampa hi nawnlou in, vaihawmtu, judge ahi ta ding. Second chance a om nawn kei di. Bang ziakin, chance a sang a sim na ngaihsak louh manin a, vaihawm ni in Pathian mai ah na ding dia, Toupa, chance khat bek hon pe lai hamham in, chi'n na kap dia. Huai hun chiangin Pathian in March ni 29 nitaklam a na pastor un hon thugenna last chance kon piak ahi. Leh hon chi kha mawk di hia i theisa mah. A hun ding kitheilou pi. Huaiziakin i kingaihtuah pha thak mahmah uh aw chi'n saptuamte i kingen ahi. Huchiin tangtawn tangtawn a, a gingloute chu gimthuak a omna ding mun uh, gawtmun a paihlut in a om ding uh. Khenkhat in gawtmun om taktak dingin a gingta kei ua, sing chih ding leh kidaih nawnlou, sa taktak zou nawnlou ding ahi chi khawngin chiamnuih bawl ua. A hoih e. A hun hong tung dia bangzah i nuihna hiam? Unaute, gawtmun i chih Mumbai khopi om taktak bangbang a mun om taktak ahi chih thei ni. Huai mun a Setan leh a nungzuite tengteng suakta nawnlou dingin khum in a om ding uh. Gawtmun a nuam na diam? A thuak thei thou diam? Paite te ahihkeileh Kukite a om kei nak leh zaw thuak theihna in te i chi diam? Teuh lou mai. Huai a tu maw Laisiangthou in bang a gen a, Matthai bung 25 tang 41-na, tangtawn mei, eternal fire a chi. Tangtawn a kuang den, mit ngeilou chihna hi. Tangtawn a hiai bang meipi lak a om ding a haksak ding dan thei nuam i om leh, second 5 sung lel meikuang a na khut na zan lut ngam hia? Marka bung 9 tang 44-na, a than uh a sih lou a, meikuang mih louhna a chi nawn ahi. Misi bangmah a muat gawp ding, thante'n hon ne ding, hilele hing gegu ngal di. Huchipi a meiphualpi sung a tangtawn a thuak ding hi lai. Kilakna bung 14 tang 10 leh 11 ah, mei leh kat, fire and sulphur, a hihnat in om inteh. Huan a hihnatna meikhu tangtawn tangtawn in a zam tou dia, huai gamsa leh a limbete leh kuapeuh a min chiamtehna nei phot in sun leh zan in tawlngakna a nei kei ding uh, chi i mu. Tawlngakna neilou a tangtawn tangtawn a thuak ding chihna hi. A dang leng om lai mahleh a tawpna dingin Matthai bung 13 tang 41 leh 42 i en lai di. Mihing Tapa in angelte a sawl khe ding a, gam a kipan hihkhialsakte leh thil hihkhialte tengteng a khawm khe ding uhi. Amaute haltuina mei ah a pai ding ua, huai lai ah kah leh hagawi a om ding hi, chi i mu ahi. Haltuina mei, chi in a mei sat ding dan a gen chiang mai a. Huai a lutte a nuamsa omlou ding, kah leh hagawina mun hi ding ahi chih Laisiangthou sinsakna kichiantak i mu ahi. Jesu Khrist lal leh hondampa sang khalou i om zenzen leh, piangthak lou i om zenzen leh, khentuam omlou a i lutna ding, huai mun mulkimhuai ahi chih thei ni. Mansa in a om ta. I lauh mahmah coronavirus in si leteh, tuni'n a koi a na pai dia? Vangam ah maw, Jesu Khrist in amah gingtute dia bawlkholhsa vangam nuam a na pai diam? Ahihkeileh hiai bang mun chizauhuai mulkimhuai a na pai diam? Koi a na pai dia? Chih hi tuni'n a kingaihtuahna tham ahi. Pathian vaihawmna mai a i din chiangin, na pa saptuam upa hi'n gen a nei kei ding a, officer na hi'n gen a nei kei ding, tuailai pawl a member fel tak na hi'n gen a nei kei ding. Pastor leh upate'n a hon gensak thei kei ding uh. Gensaktu muanhuai Jesu Khrist na neih leh na neihlouh ah a kinga vek ta ding ahi. Unaute, tuni'n a Jesu Khrist i nei hia? Jesu Khrist i nei hia chih hi kingaihtuah mahmah ni. Na kiman hia unau? Coronavirus bei ma in Jesu Khrist hong pai leh bang na chi dia? Hong paina ding a sign kigente niteng a tangtungtung mai lou maw? Olive tang a nungzuite toh a tutkhawm lai un a nungzuite'n, na hong pai nawn hun ding bangchibang a thei thei ding ka hi ua, chi'n a dong ua. A dawnna chu maw, Matthai bung 24 tang 6 ah, huan kidou thu leh kidou thuthang na za ding uh, ana chi. Khovel pumpi en ve ua, peaceful na hia? A kidou lou sunte leng a kikap lou hamham ngen kihi lou hia? Matthai bung 24 tang 23, 24 ah, Khrist taklou tampi hong pawt ding, hiai leng a tangtung hita hi. Kei Khrist ka hi chih claim bawl a, mimawlte magic tungtawn khong a khemhai gawp khovel a tampi a om uahi. Historian te'n Jesu hun lai mahmah leng kei Khrist ka hi chih claim bawl mi 40 bang om ahi chi uahi. Khovel a min ta, khovel a man ta. Khrist taklou kia lou, zawlnei taklou tampi mahmah leng a hong om ding uh, a chi a. Tuni'n a om mahmah uh chi thei uahi. Khenkhatte'n i ngaisang a, i follow mahmah chih ka thei. Himahleh Joel Osteen i chihte, Kenneth Copeland i chihte, zawlnei taklou ahi uh. Khenkhat ngial hou hiai coronavirus paulam in Pathian min lou a hauhsakna zat sawm a om uahi. America khong a tuipi leh pingpeite, Pathian min in ka khamkhawl thei chi a God TV khong a thu gengente, tuhun khong koi a om uai dia leh? Huchibang a zawlnei thil lamdang hih thei ahi uleh tuhun khong in khovel in amau poimoh ve leh. Koi a om uai hia? Zawlnei taklou a tam mahmah mai ahi, khovel min ta ahi. Matthai bung 24 tang 7 leh tang 8 ah, nam tuam leh nam tuam a kidou ding ua, gam tuam leh gam tuam a kidou ding ua, mun tuamtuam ah kial a kia dia, zin a ling ding hi. Huaite tengteng nauvei kipatna hi, a chi ahi. Hiaite khovel a tangtung taktak ahihdan gen sau lou a i theih chiatsa niteng a news a i sim gigete uh ahi. Peter laikhak nihna bung 3 tang 3 apan tang 5-na, ni nanungte ah mi simmoh hatte amau utna bang a om in, simmoh kawm in a hongpai ding uhi. A hongpai nawnna thuchiam koi ah, siamtung akipan bangkim a om ngeingei bang in, pi leh pute ihmut ni akipan in a om zel a, a hon chi ding uhi. Pathian thu in nidang lai in vante a hong om a chi a kitheihmoh bawl uhi, a chi ahi. Hiai a mi simmoh hatte kichi sapau in scoffers a kichi a, mi thulak lou, mi chiamnuih bawl henghangte genna ahi. Atheist leh ginglou mite thu tuam, hiai bang mi sawma khat hoihtak a pe gige mi tampi ka tuak kha ta hi kei mimal in leh. Pathian nasem ding in a i kipia hon nuihsan ua, thu i gen a, a ngaikhia ua, hoihtak in a ngaikhia ua, a thulak kei uh. Ei khong bangmah hon ngailou ahi. Hiai bang mite hun bei kuan hita hi chih etsakna a i lak a om uahi chih kha i theih ding uahi. Timothi laikhak nihna bung 3 tang 1 apan tang 5. Huan hiai thei in, ni nanung ah hun haksa pipi a hong om ding hi. Mi amau ki-itte, dangka deihtate, kiuangsakte, kisatheite, Pathian gensete, nu leh pa thumangloute, kipahna dan theiloute, siangthouloute, itna pianpih neiloute, buaina bawlte, hekte, kidek theiloute, mi huhamte, hoih deih hetloute, zuautatte, kingaisang, thunung khualloute, Pathian it sanga amau kipahna kia it zawte ahi ding uhi. Pathian limsak batna nei ding ua, himahleh a thilhihtheihna a taksang kei ding uhi. Tuabangte nungngatsan in, ana chi ahi. Hiaite hong tung nai kei chi ngam taktak hia, i lak mahmah kien lele. Tua qualification tuamtuam, mihing tuamtuam i gen sukte i lak a om kei chi ngam hia? Luke bung 21 tang 25 leh 26 en nawn zual le. Huan ni leh kha leh aksite ah chiamtehna om ding a, tuipi mau leh a kihoh ziakin, lei ah leng nam chih haksatna leh mangbatna tung ding. Mite launa ziak leh khovel a thil hong tung ding ngaihtuahna ziakin a sibup ding uhi. Van thilhihtheihnate a ling ding hi, ana chi ahi. Ngaihtuah ua leh. A hong tung leng hi nailou, hong tung kha leh chih lau a kon gawp himah lou hi uh hia tuni'n a. I khotheih nungin tsunami mahmah leng bangzah om ta leh, zinling bangzah vei om ta, lenna kia bangzah vei om ta. Hiaite Laisiangthou a kigen khinsa vek ana hi dan ahi. Hiai Laisiangthou thute kum tampi mahmah om khin ahih lai a leh, lunghimoh utlou na hih khak leh, tu hun a sapna hiai coronavirus tungtawn a hong pai na ngei ngaih kei leh bang na suak dia leh? Lungsim khauhsak lailai ding i hi hia? Theipi kung min ta hi chih thei ni. Zahngaihna ziak liauliau in a loutupa hong kum nai kei chih thu maimai ahi. Tu hun in na lungsim khauhsak ma lechin, khauh den zou tuanlou ding ahi chih thei. Pathian ma mangbang leh kisik a na kah ma in, tu a hun lai in nemsak mai ve chi'n a i kingen ahi. Hileh maw, hiai coronavirus ziakin si lechin leh mi hampha hi ding na hi. Hileh sawltak Paul bang a, "To live is Christ and to die is gain," chi thei ding hi. Hiai khamuanna kideihsak lua hi, saptuamte. Huaiziakin tuni'n a bang dinmun a i om a, bang dinmun a i ding a, chih hi a thakthak in a kingaihtuah mahmah leh deihhuai i sa hi. I Toupa hong paina ding niteng a nai hulhul ahi chihte bang leng thei thakthak leh deihhuai i sa mahmah hi. Luke bung 21 tang 28 ah, "Huan huai thilte a hong tun pat chiangin en tou unla, dak khia un, na tatna uh hong nai ta ahihmanin," a chi ahi. Hiai a tunga i thugente a hong tun chiangin zinling ahihkeileh hipite, ahihkeileh thil tuamtuam, thil lauhuai tuamtuam, hun nanung hita hi chih etsaknate a hong tun chiangin, bangchi un a chi a leh, mangbang tongkhong in, lungliap in, panic in, depress in om un, lungkhamhuai lua hi, kap un, mau un, a chi hia? Chi zenzen lou ahi. Tunglam en tou un. Na hondampa ni, na hotdamna ni uh a hong nai ta, a chi ahi. U leh naute, tuni'n hiai hun haksa tak ah lamet bei in i om kha ding chih i lau mahmah mai ahi. Jesu Khrist in maw hiai hunte a hong tun chiangin, lungkham a dak kun mai lou in, dak khia un, na tatna uh hong nai ta ahihmanin, ana chi. NKJV ah, "Now when these things begin to happen, begin to happen, look up and lift up your heads, because your redemption draws near," a chi a, chiang mahmah mai ahi. U leh naute, tuni'n a i kiman hia? I kiman hia? Tuni'n a dotna khat i kidong zual lai aw. Tuni chu sawt deuh gen ding ka hi, hehpihtak a na ngaihkhiaksak hamham dingin a ka hon ngen ahi. Dotna khat i kidong ut lai ahi. I muanna koi ah i koih? Tuni'n a hiai hun haksa tak ah i muanna koi ah i koih a? I healthcare system uh maw, ahihkeileh PM Narendra Modi a maw, khovel thilhihtheihnate khawng bangmah lou a hihkhiak dan hiai virus hong lang a kipan thei nailou mi mawl i om kha hia chih kidot tuaksa mai dan ka hi. Mihing siamna, pilna leh vanzat hoih taktak i chihte'n bang a hon tun a, a hon lungmuangsak hia? Health healthcare system nei hoih penpente a si tam pen in a pang uh ahi. Hiai in bang lesson a hon hilh a leh, sum i zatna tam penpente lak ua khat, khovel kidemna galvante lah zat theihlouh. I suan mahmah uai, kisialpih mahmah uh Sukhoi 30 fighters te, Rafale fighters te, siklom ding bembum bang mai uh ei voi. Tulaitak in a, ka kitchen ua refrigerator sang a leh zatna bei zaw ei ve, Sukhoi 30 fighter khat tu lellel in a. I football stadium teng uh lah dai zou vek ta. Ei bangin tukum UEFA Champions League et nang chia Sony 6 zan lam zek a na subscribe zaih. Chik chiangin a ken kha nawn diam a chih gen thei hilou ahi. Mihing plan te, mihing in a lamkhiak system leh infrastructure te, galvan te, technology ten bangtan a hon tun dia. Naked eye a muh zoh louh khop a neu virus lau a US president a kipan lamkiang a zugali tan kibukhum kihi lel ei ve mihingte. Mihing leh a thilhihtheihna muanna na koih kha hia? Koih tak na sa hia, kingaihtuah mah di, na kim leh kiang en inla. Ei gingtuten hiai bang hun ah koi ah muanna i koih dia leh chih dotna hi. Khovel in zaw haihuai a sa ding, himahleh zumpih louin Jesu Khrist ah muanna i koih uh aw chih hi tuni'n a saptuamte ka hon ngen ahi. Hiai khovel hatna leh thilhihtheihnate sangin vuallelhhuai taka vuak tang a, sisan leh sadual kai nengnung a, cross a kilhlup a om Jesu Khrist ah muanna i koih uh aw. Haihuai i sa uh hia hiai? Ngetna. Johan bung 16 tang 33na. Jesu'n thah ding a matsak a om ma nungzuite a thukhah kampau i mu ahi. Hiai thute na kiang uah ka gen ta hi, keimah na khamuanna ding un. Khovel ah gimthuakna na nei ding uh. Himahleh khamuang takin om un, ken khovel ka zou ta, a chi hi. Toupa min phatin om hen. Jesu Khrist in ka nungzuite ka hon kem dia, haksatna na tuak kei ding uh a chi kei ahi. Haksatna hon promise hi zaw ahi hiai leitung ah. Haksatna na tuak ding uh, khenkhat coronavirus in leng na si kha maithei uh, kua'n a thei. Himahleh lungmuang takin om un, ken khovel ka zou ta. ESV a bang a gen a leh, "In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world." Gita, Ramayana, Quran te va sim mah di ua, hiai bang a khamuanhuai thu na mu hiam a? Hiai ah Khristiante hauhsakna thuguk hiai ahi. Khovel in a neihlouh khamuanna thuguk hiai ahi. Jesu Khrist neih hinna nuam kipahna thuguk hi. Lai in lei sa uh, hiai khovel, hiai ahi khovel zohna tuh. Khovel zoutu Jesu neih hi. Bangchibang a ei Khristiante'n khovel zou ding i hi hiam i chih leh, khovel zoutu Jesu neih ah khovel zohna thuguk i nei uh ahi. A sak kia, a ngaihkhiak kia, a nalhsak kia hi nawnlou in, i hinpih ta uh aw tu hun in a chia tuni a kichial hi. God is in control. Natna hi lengte'n Pathian thupina kheng thei kei. Spanish flu, SARS, Ebola, coronavirus tengteng gawmkhawm sangin Pathian a thupi zaw ahi. Kua i lau zawk di? Khovel thupina tengteng sangin Pathian a thupi zaw. Kua hiai muan zawk di? Kua hiai naih zawk ding tu hun in a? Unaute, khovel zoutu Jesu neih ah lungmuanna a om ahi. Khovel doctor te'n coronavirus apan a hon damsak kha maithei uh. Himahleh sihna akipan a hon hondam thei kei ding uh ahi. Hondam theilou kia lou, amau mah leng a si ding ngen ahi uh ahi. A chih leh lungliaphuai lua hilou maw na chi kha de. Sihna tung a vualzou Pathian nei hi. Maw le. Amah eite Pathian ahi. Amah hondampa in i nei kha ta hia chih hi tuni a i kidot. I theih khak nai kei leh i kingaihtuah phathak aw hun a om lai in, chih tuni a i kidawpna hi. A neisate dingin zaw niteng nektak, ahihkeileh natnate ziakin lunghimoh hun om tham mahleh, a khamuanhuai lottel ahi. Aman na thuaksa louh, aman a na thuaksa louh i thuak ding bangmah hiai khovel ah om kei. Huaiziakin i lungkhamna, i haksatnate a hon theisiam ahi. Coronavirus hong kithehzak gawp ding a, Hospital te dim gawp in, enkoltu ding leng omlou in, innkuan khozang a vei gawp in, kholak khong, lampi kiang khong a si a, muat mai ding leh hihmel kuan a thei a. Huchi hileh leng i lungmuang thouthou ding uh, bangziakin khelhna guthuak la se gawp i taksate, miksite'n, uite'n kaidal in muat gawp leh leng, Jesu Khrist a gingtute pi dia huihkhua hong pai chiangin na min in a hon sam ding a, huai hun chiangin na taksa kithehdalhsate a hong kinaih khawm ding ua, thounawn taksa bukim toh i hondampa i maituah ding ahi. Huai hun hi innkuan kimuhkhawmna hun hong hi ding ahi. Huai hun in a na tel kei kha di chih lau mahmah. Saptuam mite laka tel khalou i om kha ding chih lau mahmah hi. Hiai thute'n a hon khamuan zoh kei leh, hiai khovel ah khamuanna dang a om kei. U leh naute, Jesu Khrist mah naih ni, amah muanna koih ni. Amah thei semsem leh amah zalenna, suahtakna a om ahi, chih tuni taklam hun a i kichialna hi. Toupa'n i thugente i tan chiat a dingin a poimoh banga kingaihtuah thakna leh khamuanna thak hi dingin hon vualzawl sak ta hen. Amen. Toupa'n i vekin hon vualzawl ta hen. Saptuamte dinga thumna hun i zang dinga, i omna mun chiat ah thumna nei dingin a i na kisa di, thumna i nei di leh. Zangaihna dim ka biak uh leh ka bel uh Pa van a om, hiai khovel ah haksatna tuak lou dingin a na hon koih kei a. Haksatnate na tuak ding uh himahleh, lungmuang takin om un, ken khovel ka zou ta, chih khamuanhuai tak mai thu na hon na nawtsiat manin, na kiangah kipakin kipahthu kon gen uhi. Tuni'n a haksatna thupi tak mai ka tuak ua, na biakbukte bang naih theilou in, inn munte kikhum in a hihtheih khamkham a nangmah biakna hunte bang mimal leh innkuan a zang zat mai ngai dinmun in a ka om ua, poi ka sa mahmah uh. Himahleh nangmah hon houpih utna dan khat om hi dingin a ka ngaihtuah ua, aw Toupa, nangmah kiang kipahthu kon gen ua, na houpih dingin nangmah mai ah ka hong kitulut uhi. Aw Toupa, hiai bang hun haksa tak a saptuamte lak ah lungkham mangbang a patau a om ka om kha ding uh, lametna tasam a om ka om kha ding uh chih ka lau mahmah uhi. Huai bang mi koi hiam ah, inn luahna mun hiam, office hiam, ahihkeileh sungkuante omna mun, mahni room sung hiam ah huchibang haksatna tuak a om uleh nangman na thei a. Aw Toupa, na van khamuanna toh amaute va veh a, na van khamuanna toh amaute va ompih a, na thu leh la va khamuan a, aw Toupa, nangmah toh kinaih semna, fellowship nai zaw sem a hon neih loh hialna uh hong hih theihna dingin, nangmah vehna amaute adingin, nangmah khamuanna amaute adingin ka hon ngetsak ahi. Saptuamte nangman akpi na noute a khazak nuai a kep bit bangin hon kem inla, na khazak nuai muanhuai tak mai a, aw Toupa, hiai virus lauhuai tak leh natna tuamtuam, ahihkeileh bawlsiatna tuamtuam tuah theihna lak ah nangman na saptuam tawmchik hiai mun a omte hon kem in, hon humbit lechin chi'n nangmah kepbitna ngenin ka hong thum ahi. Himahleh hiai natna ka vei ding uh na phal ahi a, nangmah min thupina ding ahihleh, aw Toupa, nangmah thu thui zaw hen chi'n leng nangmah khut ah kong kikemsak uh ahi. Aw Toupa, hiai natna tungtawnin na min thupi tak mai, thilhihthei tak mai, na thupina hiai khovel muh ding nial vual louin hon langsak lechin chi'n nangmah nasepna ngenin leng ka hong thum uh ahi. Aw Toupa, ka lak uah khamuanna ka poimoh, nangmah muan semna ka poimoh. A huchih laiin khenkhat, aw Toupa, nangmah hotdamna kichian nei nailou, lungtang a patau gu bang ka om uleh nak zaw semin a lungtang hon khoihsak inla, aw Toupa, huchia mahni leh mahni kilauthawng a, kipatau a, mahni leh mahni kivei a, kiawlmawh a, aw Toupa, nangmah hon zon theihna ding un nangman amaute houpih in, lam tuamtuamin, aw Toupa, amaute hon vehsak lechin chi'n leng, aw Toupa, nangmah vehna amaute dingin ka hon ngen ahi. Ka omna mun chiat uh nangman hon ompih inla, inn lam a ka sungkuante uh leng nangman hon ompih a, hon kithuahpihsak chiat a, nangmah venbitna nuai a, aw Toupa, ka bit chiat theihna ding un nangmah ompihna ngenin ka hong thum ahi. Tutan non ompih a non kithuahpihna thupi takte ziak a kipahthu hon genin leh, Aw Toupa, hiai natna hi lengte ziak a ka biaknate uh sawtpi kha ka om mai lou a, khatveite, aw Toupa, kipak tak mai a khat leh khat kimutuah a, bia khawm a, na phatna late sa khawm a, na thutakte ngaikhe khawm thei nawn dingin, nangman hehpihtak a na thilhihtheihna toh lampi hon bawlsak dingin leng nangmah panpihna ngen ka hong thum ahi. Tu hun ah na saptuamte ka omna mun chiat ah na van khamuanna toh hon ompih in, na khut thilhihthei takin hon kengbit in chia nangmah ompihna leh kithuahpihna hon ngen in, thil bangkim nangmah thu thui zaw ta hen chi'n, na thupina tengteng, lalna tengteng nangmah hon khusak in, ka Toupa ittak Jesu Khrist min in ka hong thum